start on läinud käima selles mõttes üsna ootuspäraselt, et sügisistungjärgu avanädalale andis tooni meie valetav peaminister ja mina näen ette, et seni, kuni peaminister ei ole aru saanud, et need tema enda kahepalgelisus, topelstandardid ja moraalse kompassi purunemine ei kahjusta mitte ainult teda ennast, vaid ka Eesti riigi mainet välismaal. Ma arvan, seni see teema jääb tooni andma väga erinevatele diskussioonidele ka siin Riigikogus. Et täna küll, kui välisminister käis Riigikogus ettekannet tegemas ja küsimustele vastamas, siis oli näha, et mõrad koalitsioonis on ehk juba tekkinud, sest välisminister minu küsimusele vastates ütles, et tal on peaministri pärast ebamugav ja piinlik ja tema arvates on kõigil ebamugav. Noh, kui välisminister juba nii otsekoheselt väljendub, siis ma loodan, et Kaja Kallas saab aru, et see ei ole mingisugune opositsiooni kius, vaid et ikkagi tuleks ise peeglisse vaadata. Ja nüüd paraku tuleb öelda, et tagasi ulatuvalt saab seda öelda, aga kui peaminister oleks võtnud vastutuse kohe, kui ilmnes, et tema jutt ja teod ei lähe absoluutselt kokku, siis ma arvan, see skandaal ei oleks nii suureks paisunud, ei oleks välismaal ehk nii palju tähelepanu saanud Eestile kahju teinud. Nii et see on olnud see üks kõlav noot sellest nädalast. Teine oluline teema, mis alles hakkab hoogu võtma, on eelarvet puudutav. Nagu me teame, siis nädala lõpus koalitsioonipartnerid on nüüd kogunenud Vihulasse, et üksteisega vastastikku eelarvet puudutavaid ideid jagada. Ma kujutan ette, et kohtumine saab olema üsna kirglik, sest ka meediavahendusel on koalitsioonipartnerid väljendanud väga vastukäivaid mõtteid erinevate oluliste eelarvet puudutavate teemade osas. Mis mulle endale eelarvet puudutavas on silma jäänud, on kaks asja. Esiteks muidugi see, et Reformierakonnal lisaks erinevate maksutõusudega Eesti elu raskemaks muutmisele on plaanis ka sinna lisada selline rehepaplik ja kiirkorras rakendatav käik, et tõsta erinevaid riigilõive ja muid tasusid, mis praeguse infobaasilt saab öelda, ilmselt löövad osasid ettevõtjaid väga valusalt ja kindlasti Eesti inimeste elu ja toimetulekut raskendavad. Ja teine teema, nagu me teame, see koalitsioon on nüüd rakendanud rohepöörasuse elluviimise taha. Palju energiat on loodud suur kliimaministeerium ja sellest nädalast see võis jääda paljudele märkamatuks, aga minule hakkasid kõrva kolm sõnumit. Esmaspäeval küsimustele vastates ütles peaminister, et plaanis on teha suuri investeeringuid taastuvenergiasse. Teisipäeval ühel konverentsil ütles kliimaminister, et tuleks ära otsustada, kui suur on maksumaksjate panus taastuvenergia tootmisvõimsuste loomisesse. Ja teisipäeva õhtul ka rahandusminister mainis majandust turgutava meetmena investeeringuid taastuvenergiasse. Räägitakse sadadest miljonitest, nii et no, mina usun, et siin järgnevatel nädalatel me hakkame kuulma seda, et kui Reformierakond on kedranud küll oma mantrat eelarve tasakaalust ja korras riigi rahandusest, siis ma arvan, see on kattevari. Tegelikult on plaanis kraapida kokku palju raha ja suunata see, ma usun, üsna kitsalt roheideoloogia elluviimisesse. Ja siin ma kutsun üles küll Riigikogus nii opositsiooni kui koalitsiooni erakondi sellele pöörasusele pidurit tõmbama, sellepärast, et me võime ennast siin nurka mängida, teha energeetiliselt valesid otsuseid, kuluta üüratud summad raha, ja see kindlasti toob ühiskonnale kaasa väga mõrudad viljad tulevikus.
Noh, selgelt koalitsioon on jätkanud seda, mida me juba kevadel nägime, et samm-sammult piirata opositsiooni võimalusi vale otsuste tegemist takistada, sundida koalitsiooni sammukest tagasi astuma, kompromisse otsima. Selle asemel piiratakse võimalusi arupärimisi eelnõusid üle anda, küsimusi küsida, sõidetakse üle nii töö- ja kodukorra seaduses kui põhiseaduses sätestatud vastamistähtaegadest ja nii edasi. Aga me ei tohi sellest ennast heidutada lasta, et eks meie kasutame kõiki neid võimalusi, mis meie käsutuses on. Ja me oleme ka väga selgelt välja öelnud, et Riigikogu on ummikseisus. Täna on seis selline, kus suurim Riigikogu fraktsioon ja nende koalitsioonipartner on väga selgelt valedega enda fraktsioonid nii suureks saanud. Toome siin näitena Reformierakonna puhul selle, et enne valimisi räägiti üht ja kohe peale valimisi hakati tegema teist. Eesti 200 puhul ei maksa ära unustada seda, et kui suure häältesaagi tõi neile Johanna-Maria Lehtme esinedes suure Ukraina toetajana, hiljem tuli välja, et Eesti inimeste poolt heas usus ja abistamissoovis annetatud rahad on jõudnud teadmata adressaatideni, mitte abivajajateni, aga hääli tõi Eesti 200 rivile palju. Ja selline Riigikogu koosseis, mina olen seda tänast koalitsiooni nimetanud peremees ja koer tüüpi koalitsiooniks, selline koosseis võib väga pikaks ajaks sellisesse ummikseisu jääda. Ja seepärast oleme meie öelnud, et erakorralised valimised oleks hea lahendus selleks ummikseisust üle saada. Et elame näeme, mis sügis toob.